Pole. Ntituzabitera. Ewi. Me uhatera ikinure. Yego, ibi biharage ibi. Uhatera umukutsa pantalo. Ubu bigatwara hejeje. Jewe mugabo ibi ibya kinure. Nzobikugwako nico ntashoboye gusa. Nibyo bizokwihonya, bizohonera mu murima. Urazi ukuntu vyanryoheye. Ikindi naco. Dufise amasiza angahe? None wowe Ataraterwa. Nzi ko atanahamwe Hari mu kabande. Ndahabona. Hakaba ku musenyi. Ndahabona. Hakaba no mwitaba. Yegome. None gasha. Kuga umutora urushira ngaho ubika. Yego. Ubu wa mukwe wacu. Yegome. Na wa mukwe wacu ko batwemereye ko azotugurira amase y'ikizungu tuzashiramwo. Ahubwo None ukabona yuko umwaka uriko uratujana bizogenda gute? Mbega utujana hehe? Mbega urabizi aho rema jewe je naratelefone bambariye bati bavyeyi nimureme, ati turazi yuko imbuto ariyo mwifitiye, bati nayo amase, bati ntimugire ikibazo, atari ejo ari hirya y'ejo, ati muzoza mubona ayo mafaranga bashikiriye. Nukuri ati n'ubundi bati n'akantu gatoya kadukoroze, ati amafaranga mwari kuyaronka muri iyi ndwi iheze. Ubu rero twizere ko amahera ejo azocika canke hirya y'ejo. Neza gose, amahera ari mu minwe. Ubu rero ndagutera inkuru rero. None bompera. Ubu ndagutera inkuru. Yego, Urazi ko twari twaratanze vanse ye yo kwiyandikisha. Yegome. Ubu rero ngiye nze gutora kagapapuro bita no ngo ari bo nego ku mukuru w'umutumba. Yegome. Ni amahera yaza Yego. nze ngende ntora amase gusa. Sivyo nyene. Yego. Genda ukazane. Yego. Iyo bonyene yiryamira aho mu nzu, ari Neza. ejo ari hirya y'ejo uzogenda utora nkaho wasize. Mbega ntuze haha ninakubwira gutera imboga warahejeje ko harima. Yemwe, naho hoba harimye sinkubisha ngo je ndagera kuzitera. None utaziteye wiyumvira yuko tuzorya iki? Nazo ziragoye, mu ndwi zibiri ntiba wosoroma no gusoroma. Ha, je burya nari nzi yuko Erega ntizita umwaka. Eh? Zimeze nk'ibiharage bita umwaka, erega ntizita umwaka imboga. Ico rero nico dupfa na mwebwe. We ugomba ngo ivyo mu ndwi zibiri nari nzi ko yuko ubu tuba tumaze kuzisoroma. None ugira ngo ga yemwe waroshitse uzikoze urabura imboga worya. Reka nkubaze, iyi ndya ya misi yose twamako ntubona yuko wewe bitadusimisha? None nzokwama kuri ibi bigori? Bene jewe uriko uravuga ibigori n'ingene bisigaye binshisha. Nukuri je. Ni wewe wenyene, jewe ubwo mu nda nuze ko ruguma ruboroga ngo mo. Jewe na jewe urumva ubu uye honyene mu kanwa honyene hatuse umenga ni mu nguma. None mungu wawe aje umwizigiye iki? Nzomuturize ingorane turimwo. Hamwe wabura ico ukora ngo urindire urya muhungu wawe. Ewe, numva narambiwe n'ibi bigori vya misi yose. Hanyuma rero urabona jewe ni ukuri ngomba kugenda ndabe uwo nokopesha uko turya, kuko ni ukuri narushe n'ibi bigori jewe nza ndarya. Mukama. Eh? Jewe nanje sinteka. Eh. Oya. None uzi ko ndonka none? None noca nteka iki? None dusubira kurya irya? Yampaye isuka. Ubwo data mbona uruborewe mbega. Mbore wiki? Ubwo rutaro nsitayeko. Ewe mukama w'ikigo, bwa bundi wariko urampenda ntuzohora ufise aho ahantu waciye. Ewe. Sa? Akayabako. Ego. Mbe none nta birahuri bikiba? Erega burya umwana atari uwawe burya biragoye. Bigoye gute? Je namubwiye nizana izo nzoga. Tuzana n'ibirahuri bibiri bidukwiye. Umukozi? Umukozi. Mugabo ndaja ku meza asanga nta birahuri yazanye. None n'ukuri ndagusabye umbabarire. Abishatse kumuta mw'ikosa. Oya, nanjye ngomba ndagusaba imbabazi, umbabarire ufungure uko nyene bimeze. Naje urabona yuko ariko ndiko ndayifungura. Kuko mu bisanzwe bafise ingorane. Nico gituma namubabariye. Afise ingorane nyabaki? Afise ibibazo mu mutwe byinshi, ngo afise ingorane muhira ukuntu yabimbwiye, ngo aragwaje. Rero agwaje. Usanga ntakumbuye abo muhira, usanga akumbuye ab'iwabo. Ntawe ubizi, je yambwiye ko agwaje muhira, ngo umbwirire databuja araba ukungene yompemba aya mezi 3 naho ntarayakorera. Ati tuzobivugana, ati jewe mabuja urazi ko jewe unzi. Sha, umuntu akoze ukwezi kumwe, je fata amafaranga y'amezi 3 ndamukorera. Wowe uramwizeye neza ko agiye ko atohava aherayo ntagaruke? Ntazoherayo, nurya urya nuwo muhira tuva ku gatumba kamwe. Urabizi yuko abakozi je ngaha mfise tuva ku gatumba kamwe, yaba urya muhungu yaba urya mukobwa, tuva hamwe. None gasha bompungira hehe? Oya, nukuri uyisa, nukuri wogira ugira ikigongwe, kuko umuntu iyo agwaje uyamuhera ukuri. Birumvikana, nimba ubona akora akazi neza ukaba umwizigiye ko umukozi nanabuje, nimwe mumenye ukuntu akazi kagenda. Oya, nta na kimwe nukuri, atari uko gusa uno munsi atari ikosa ryanse kuzana ibirahuri ngo twifungurire twe nawe. Muga naho namutegereye, vraiment mu mutwe we ubu hari ibindi. Hari ibindi. Ah, nta kibazo cy'amahera, nta ngorane. Sawa rero, ndagushimiye nukuri, mbaye ndashima. Ndibaza nta kindi kibazo. Ikindi kibazo nacyo ni cya kindi twavugana yuko undungika uno munsi kuraba abavyeyi. Ah, mbwa nivyo shaje, urabona ko naheruka kuza kuraba abavyeyi muhira, jene nabasigiye ikintu bifashisha. Nivyo vraiment, nawe ukwiye ko wosimba kabisa ukabaraba. Urazi ko mawe yanterefonye akambwira ngo urabizi, ngo ubu neza ga mwana karashize ingani. Databuko niwe gutelefona? Oya, mawe nawe yanterefonye arambwira ati none ga mwana nakuvyariye iki? Ntaco, ni bamwe. Ati karashize abavyeyi bobo ni bamwe. Na databuko na mawe. Ni bamwe, nta mbavu n'ukwaha. Arambwira mawe ati none ga mwana, ati bose, ati n'utavyaye umutsinde, ati bose barateye, ati nije nsigaye hagati yabo, ati ukarashize ingani neza, ati uriraramiye hiyo, ati ntacyo wiyumvira, ati ndungikira amase. Usanzwe harya umuvyeyi n'abavyeyi barakongorwa. Umuvyeyi arinze agusomesha ukaja mw'ishuri, urazi ko batanga vyinshi, ukayaheza. Yego. Sha, ntaco buza utamufasha. Nanjye Kera ndagushimira ko ibyo tuvuze tubyumvikana, ukumva ibyo ndakubwiye ukabyumva, nanjye ibyo umbwiye nkabyumva. None gasha, ubona nk'105,000 ntivyo je nibaza ko vyokwira. Oya, nawe 105 nukuri? Oya, ibatse nawe, none 105 biraza kuvamwo ama intuze ya umuceri, sibyo? Hanyuma bisubire bivemo amavuta, hanyuma bivemo indagara n'umunyu n'amase nayo kwifashisha muhira. Basha, ngire chèque ya 200,000. Nta ngorane aho homo. Wewe urumva, reka ndaguhe chèque, uce uca kuri banki, uce uyahitana, hama uce ugenda sha uraba abavyeyi, nabo nyene bagize neza kukureba. Reka nje mbwira umukozi, mbwira urya mukobwa, muga sindamujana, asigara ngaha, genda jenyene n'umwana, antegurire umwana mwoza, hanyuma nanjye nitegure nce ngenda. Wetegure, reka ndabe chèque hariya muri chambre, nce ndabitegura. Nta ngorane sha, urazi ukuntu bagize neza kukumpa. Nta kibazo. We nawe izo nkuru zawe zirasandekeye. Oya, hama wewe.